y avait de la gadoue sur la route. Hein. Je sais pas. Ouais. Je sais pas, pour l'instant, c'est un peu mort. Quoi. Ça va arriver ce soir. Ils sont fatigués, ils ont fait la fête toute l'après-midi. Salut. Une petite bouffe, un petit apéro et les gens sont en selle. C'est chill out. I'm in love with the coco. I got it for the Lolo.
l'entrée? Ouais, il y a les keufs, mais ils contrôlent pas. Mais Ouais, c'est tranquille. Ok, Ah. merci. Ouais, c'est que j'ai Tu veux quoi? Ah, c'est bon. Tu pourras le faire en accéléré, c'est. Hey, les keufs. Ah. Ah oui. Un petit peloton de gendarmerie. Parce que c'est de la gendarmerie là, non? Viens voir nos amis. Ah, ça sent de la gendarmerie. Ils n'ont pas aimé, Bah, ils tu vont fais se faire genre tes fouiller en fait si tu reporters. filmes, je pense. Ben non, c'est... T'étais ouvert. Vous arrêtez de filmer direct, monsieur. Mais non, tu dis je suis reporter, monsieur. Il y a plein Chacun de son sac. Ouais. Au pire, on dit qu'on vient en tant que journaliste. Hein. Non, non, ils vont me demander ma carte. Ouais, c'est vrai. Ils contrôlent quand même. Hein. On va baisser. En plus, j'ai pas de clignotant, non, mais pas ton clignotant. On soit bien clair entre nous. Nous arrivons sur le terrain de la teuf. Incognito, incognito.